yun yung bundok ulit. Triangle. The singing birds. Ganda nung clouds. Ang daming maganda. Hati. Hinati-hati na Jesus yung sky, oh. Yes. Para maganda. Para maganda yung ano. Oh, ang taas! Kala mo airplane. Ang taas. Ha? Ang taas. Ayaan. 150 feet. May ano pala dyan. Oh. Taas yun. Kala mo airplane, ah. Konting ganun lang. Tapos, blah.